Ben de alacağım bunu adamın dedim Mustafa. He? Ben de alacağım bunu adam. Abi A101'e geldi, indirimdeydi, bu kampanyada oradan aldım ben. Bana da versene onun adam be. Avda falan lazım oluyor onlar. Evet, çay molası verdik arkadaşlar. İşte Mustafa'yı takip edersek böyle kıbıdık yerlere geliyoruz ama Şaşırdık ya abi. çam ormanları, mis gibi hava. Bak şekerli o. Bu. Bas! Kapat dur. Evet arkadaşlar, şimdi bu rampadan yukarı vuracağız. Sollu gel, sollu. Sağa yap şimdi. Evet, şimdi Nissan Navara. Pil buraya kadar. Topla direksiyon topla. Şeyi daşa değirdin, canta vurdu herhalde. Yok bir şey yok. Daş böyle döndü ya. Ting yaptı. Vurmuş mu? Evet, tercih çeşmeleri. Alo. Ateşimizi de yaptık. Bundan yürü patlaktı da hangisi patlak? Patlak olan o mu? Valla ben aldım ama dedim. Süper bir doğa. Yavaş yavaş bahar geliyor arkadaşlar. Buz var mıydı amca?
Kuzu bunlar kuzu. Vallahi Erkan abi eline sağlık. Çok güzel iş yapıyorsun bu işi ya. Kuzu bunlar kuzu. Domatesi Arkadaşlar sizin evin önünüzde binmeye kıyamadığınız arabalarla biz dağlara çıkıyoruz. Lokman ver oğlum müziği. Musa. Bunları doğrama gerek var mı abi? Mustafa'cığım onların kabuklarını soyalım o domateslerin bak. Heh. Vallahi yapıyorum bu işi yerine. Sucuğu en son atalım bence. Çabuk pişer değil mi sucuk? Abi köftenin şeyi hafif olacak böyle. Harlı ateş olmayacak. İşaretten atıyorum. At şimdi. Taze taze yedikten Tabii, tabii. sonra. Çatal yok burada Mustafa. Erkan Bey nasıldı bugün, iyi miydi? Çok güzeldi. Güzel atraksiyonlar yaptık. Şimdi dinlenme ve Molasındayız. boğaz derdindeyiz şu anda. Evet ya, eline sağlık. Vallahi güzel gözüküyor köfteler ha. Köfte çok güzelmiş. Salatalarda Mustafa Başak'tan. Bak köfte kurumuyor, görüyor musun? Evet, köftesi güzel Yağlı yani güzel. arkadaşım. İşte Mustafa Başak bir tek soğanla patlıcan unutmuş ama yapacak bir şey yok. Doğru mu Mustafa Başak? Evet. Hacı abi köfteler tamamdır. Sil getir. Bugünkü sponsorumuz Başak Tur arkadaşlar. Ben dedim mozot işine karışmam. Yeme içme benden dedi. Kesesine bereket. Vay anam vay. Arkadaşlar yakında insanlar varsa buyurun gelin. Köftemiz var. Neredesin abi sen? Konum Terce Çeşmeleri. İnsanlar gelecek de böyle gelecek. Sadece çeşmesine geliyor. Şimdi müsaadenizle arkadaşlar bu lezzetlerin bir tadına bakalım. 3 tane mi koyayım? Fıratıma binemedim hey beden, ak göğsünü çözemedim düğmeden, of of. Gülmeden öpemedim, aman aman, hey aman aman. Benden bakın ha. Bravo, bravo, Tamam ya. bravo. Alkışlasanız ya lan.